Oke, setelah membersihkan beberapa kamar, sekarang saya mau bersihin halaman. Bisa kita lihat dari sini banyak daun-daunan yang jatuh. Jadi saya bersihkan sekalian biar kinclong. Oke teman-teman, saya langsung saja saya bersihkan ya. Misi saya hari ini. Ya, untuk halaman sudah selesai, sudah bersih, sudah saya bersihkan. Jadi ini tip untuk teman-teman. Selain kita hobi off-road, jadi dan dikala istri lagi sibuk kerja yang lain atau
look after anak ya, bermain sama anak, putar lagi masak, dan wakililah tugas negara istri kalian masing-masing. Jadi bukan hanya cowok jeep yang maco, tapi bersih-bersih rumah juga maco. Salam bersih-bersih.